Taytına bir bakayım. Bu da değişik şeyler. Taytın ne güzel. Onları ne takıyorsun öyle? Bunu kim oturacak bakayım? Kim oturacak? Açmadık ki gece bir şeyi. Kim oturacak? Şöyle koyalım. Gel. Nasıldı? Hemşire. Ne mi? Just. Okay. Okey. Okay. Bilmiyor. Hiç bilmiyor. Yap hadi hiç bilmiyor mu? Sarısı geliyor. Pıtır pıtır pıtır. Çok güzel bir yer. Çok sıcak. Çok sıcak. Biraz çok sıcak. Çok güzel bir yer. Yer çok güzel. Yer çok
Ne yapıyorsun kızım? Elimi siliyorum. Elini gösteriyorsun. Gördüler elini. Uzaklaş biraz kızım. O kadar tatlı. Uyuyor Hı? Elimi sileyim arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördüler kızım arkadaşlar. Gördüler mi? Siz de büyük. Yapma kızım.
temizle. Çok severim. Çok sever misin? Hı? Anne, seni anneye oturacağım. Otur anneciğim. Gökü gözü bayılmışı tutabiliriz buradan. Acıdı mı? Evet çok sıcak. Çok güzel. Anne bir şey yapayım mı? Hani senin de elin yanar, bebeksin sen de. Anne. Hmm. Anne. Hmm. Şey iyi yapıştı. Nasıl koyuyorsun? Ay burası mahvoldu. Aklım. Temizlemem lazım. Keşke tabağa koysaydık ya. Değil mi kızım? Tabağa koysaydık. Eski bir tabak bulamadığım için masaya koydum ama masam temizleniyor. Anne bir sürü tabak alayım.
Bunda. Yapar. İşte burada mı? Bunda. Ay. Ne? Hangisinde? Burada. Bilemedi. Açmayı çok sever. Anne. Şu şurada mı? Orman öldürmezse kaçakçılar öldürür. Bunda. Öyle evliya buluyorlar. Evet. Böyle Attı. atmadı. Attım o yandan. Ha? Ya. Yok kızım elinde, öbür elinde. Burada. Sana değil mi? Seyrettim. Söylemiştim.